Pamiarsa, makuahnyané pangrauh wisatawan asing kauningin nénten imbang sareng tingkat hunian kamar ring Bali. Kahanan puniki katerkayang wénten kebocoran sangkaning akéhnyané vila bodong ring Bali. Risampun COVID-19, pangrauh wisatawan mancanegara nyansan nincap. Anutin data Bali Epicentrum Tourism Data, ETD, saking bulan Januari kantos Juli warsa 2024, sawatara 3,5 yuta wisman kauningin rauh ka Bali. Asapunika taler okupansi hunian kamar saking bulan Januari kantos Juni warsané mangkin kantun munggah ring wilangan 60%. Indiké punika kakantenang nénten imbang pantaraning pangrauh wisman sareng tingkat hunian kamar. Nampénin indiké punika, pendiri Bali Villa Rental and Management Association, BVRMA, Kadek Adnyana ngwedarang kahanan puniki nyihnayang wénten kebocoran. Paiketan dané nureksain kebocoran puniki mamargi sangkaning akéhnyané vila bodong ring Bali. Wisatawan asing sané libur ka Bali akéhan sané nginep ring vila bodong. Nah, yang di low budget ini memang okupansinya cukup tinggi, 70%. Kemudian yang di medium budget itu ada 60% okupansinya. Kemudian yang di high end ini yang justru tidak begitu banyak tamu-tamu high end yang datang ke Bali mungkin ya. Itu jumlahnya hanya 40% saja di posisi kita di high season bulan Juli dan Agustusnya, katakanlah high season di Bali ini yang memang sebenarnya harusnya antara 70 sampai 90% okupansinya gitu. Dan ini tidak terjadi gitu. Jadi saya kira dengan adanya data ini kita bisa melihat berapa persen kebocoran yang terjadi ini. Jadi saya sebagai pengamat sekaligus sebagai pelaku bisnis, saya melihat kebocoran ini terjadi di vila-vila bodong itu. Jadi mereka stay-nya di situ dengan kedok bahwa vila-vila yang disewa oleh WNA khususnya, tanda kutip, ini oknum, mereka menyewa vila itu tahunan, katakanlah antara 20 sampai 30, ada yang 40 tahun gitu. Paiketan dané ngaptiang mangda lembaga sané mapaiketan sakadi keimigrasian, pemerintah Provinsi Bali miwah stakeholder sané mapaiketan sida maprakanti becik ring sajeroning nampénin kebocoran inucap. Ekonomi masyarakat Bali sané dahat ngandelang sektor pariwisata sida nglantur mamargi kantos galah pungkuran. Lianan punika, vila-vila sané nénten madué ijin mangda digelisang katreptiang. Andika, Bali TV.